Ըրած էինք ասկէ առաջ։ Ատի տարեկան էր, հիմա ամառուայ է, ասպրը։ Բարեւ աղջիկներ, լա՞ւ էք։ Սկսայ արձանագրելու։ Բարեւ։ Բարեւ։ Ուրեմն, այո, ինչպէս հիմա կը խօսենք, որ ասկէ առաջ նպատակներ դրեր էինք, եկէք անգամ մը եւս դնենք, քանի որ առջեւնիս, ըսենք թէ արձակուրդ է, բան է, թերեւս կրնանք իրագործել։ Ուրեմն, առաջին հերթին շատ կարեւոր բան մը կայ, որ մենք չըրինք, տակաւին չըրինք։ Ո՞վ կրնայ գիտնալ ինչն է։ Բան մը, որ օրական պէտք է ընենք, առնուազն մէկ անգամ, եւ տակաւին մեր սովորութիւններուն մէջ չմտաւ։ Meditation, այո։ Meditation։ Meditation։ Այո։ Ուրեմն, ես քովս alarm պիտի դնեմ, reminder պիտի դնեմ եւ ամէն օր մեր group-ին վրայ պիտի յիշեցնեմ, որ հիմա ժամն է meditation-ի։ Okay։ Ուրեմն ասի առաջին կէտն է այսօրուայ։ Երկրորդ կէտը, որ կապ ունի կամ չունի աս նիւթին հետը, ուրեմն, կը յիշէք, որ մենք խօսած էինք plate-ին մասին, որ աստեղէն պէտք է, ըսենք թէ, projection մը ըլլայ եւ մեր ուզած նկարը ատոր ետեւը պիտի տեսնենք։ Ուրեմն մարդիկ ի՞նչ կ'ընեն որ, alarm կը դնեն որ ամէն ժամ, եւ ամէն մէկ ժամ որ alarm-ը կը հնչէ, իրենք այդ visualization-ը կ'ընեն որ։ Okay։ Visualization-ը կ'ընեն որ եւ աւելի կ'արագցնէ, քան թէ ես 10 օր անգամ մը յիշեմ, թէ ինչ պէտք է մտածեմ, ինչ պէտք է փափաքիմ։ Ամէն մէկ ժամը անգամ մը, երբ որ alarm դնենք եւ alarm-ը հնչէ, այդ 20 երկվայրկեաննոց visualization-ը կրնամ ընել։ Okay։ Ուրեմն, հիմա այսօր դասերնիս վերջանալէն վերջ աս alarm-ն ալ կը դնենք, անպայման։ Երրորդ կէտը, որ պէտք է անպայման կեդրոնանանք, ասկէ առաջ խօսած էինք, բայց չենք վերջնականացուցած, Kundalini energy-ին մասին էր, որ ամէն ամիս պէտք է այդ meditation ընենք եւ պէտք եղած ձեւերով շնչառութիւնները, բաները։ Այս ամառ ատ ալ կ'եզրափակենք։ Okay, ի՞նչ կ'ըսէք, ատ ալ վերջնականացնենք, որպէսզի ըսենք, որ մեր աս 1.5 տարուայ դասընթացքէն վերջ, ըսենք թէ աս երեք կէտերը կրցանք իրագործել, իրականացնել։ Ուրեմն, ուրիշ նիւթ մը այսօրուայ համար, որ պատրաստած եմ կամ անցեալ անգամ ալ խօսեցանք, quantum entanglement-ն է։ Ի՞նչ ըսել է quantum entanglement։ Այսինքն, հիմա որ մենք միասին դասընթացքի կը հետեւինք, որ մի կարծէք, որ ասիկա պատահական է, պատահաբար պատահեցաւ, իրար ծանօթացանք պատահաբար։ Բան մը չկայ պատահաբար, եւ մեր կեանքը ամէնը հետեւողական պատճառներու շարունակութիւն է։ Այսինքն, okay։ Այսօր Հերանա չէ եկած։ Գրեմ ձեզ։ Հերան, Ազնիւը։ Այո, այո։ Quantum entanglement։ Quantum։ Ուրեմն, ամէն ինչ որ կը պատահի որ մեր կեանքին մէջ, ամէնը նպատակաւ է, եւ երբ որ մէկու մը կը հանդիպիս ճամբան, նիւթ մը կը բանաս, անցեալները ինչ էր պատահեցաւ, չեմ գիտեր, ըսենք թէ բան մը կ'ընէի կոր, եւ առջեւս ատինչ բառը ելաւ։ Այդ բառը ես արդէն հասկցայ, որ իմ մտածումներուս պատասխանն է։ Կրցա՞ք հասկցնել, կամ բանի մը մասին կը մտածէք կոր, մինչ այդ ռադիոյէն երգ մը կ'ելլէ կոր եւ ձեր մտածածին պատասխանը կու տայ կոր։ Մի կարծէք, որ ատիկա պատահական է, Անիկա մասնաւոր տրուեցաւ, ձեր, ասենք թէ պահպան հրեշտակը ըրաւ այդ ստեպը, որ դուք պատասխանը առնէք։ Բայց երբ որ, ասենք թէ պառկած մարդիկ էք, կ'ըսէք որ ամա պատահեցաւ, ատի ըսել չէ որ իրական է։ Երբ որ արթուն մարդիկ էք, ատի կ'առնէք իբրեւ պատասխան եւ ատոր հետեւցնելով կը շարունակէք ձեր գործը, ձեր ճամբան։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Ուրեմն ձեր շուրջը շատ ուշադիր եղէք ինչ կ'ըլլայ որ։ Յաջորդ կէտը, որ հետը շատ կապ ունի, անունը synchronicity է։ Լսած էք, կը յիշէք կոր։ Ասի ինչ ըսել է, նոյն նիւթին հետ կապ ունի։ Ուրեմն, երբ որ դուք արթուն էք եւ ձեր ճամբան էք, ձեր յառաջանալու ճամբան էք, օքէյ, միշտ գիտէք կոր ինչ կ'ըլլայ, որ կը հետեւիք կոր դուք ձեզի, ինչպէս հովը կը փչէ, չէք ապրիր կոր, օքէյ, ձեր նպատակին մէջն էք, ուրեմն ձեր կեանքի մէջ synchronicity-ներ պիտի պատահին։ Synchronicity, այսինքն, ձեր հարցերուն պատասխան, ինչպէս հիմա կ'ըսեմ, որ պէտք եղած ատենը ռադիոյէն ձեզի պէտք եղած պատասխանը կու գայ, կամ բանի մը պէտք ունիս, ինչ գիտնամ, դրացիդ դուռդ կը զարնէ, կ'ըսէ, որ ասիկա երկու հատ ունիմ ասկէ, աս մէկ հատը դուն առ։ Կրցա՞յ հասկցնել, ասոնք ամէնը synchronicity-ներ են, որ պատահական չեն, նպատակաւ են եւ քանի որ դուք արթուն էք, աւելի կը զգաք կոր, կը նկատէք կոր եւ ձեզի հետ կը պատահին կոր։ Հարցում կա՞ ասոնց մասին, synchronicity-ներուն մասին, յստակ է։ Ես հարցում ունիմ։ Այո, հրամմէ։ Երկու ամիս է, շատ առջեւս բառ մը կ'ելլէ կոր եւ միշտ ժամանակ չեմ ունենար կոր որ գրեմ եւ հիմա մոռցայ, որ հարցնեմ քեզի ինչ ըսել է, իմաստը ինչ է եւ միշտ կ'ելլէ կոր միտքէս։ Արդէն ատենը չէ, որ պէտք է սորվիմ ատոր մասին։ Maybe։ Չէ, քանի որ միշտ կ'ելլէ կոր, պէտք է սորվիս, այսինքն։ Օքէյ, ուրեմն յաջորդ անգամ հազիւ որ ելլէ, Ես կը մոռնամ։ Շուտով ինծի մեսաժ գրէ, Պէտք է գրեմ։ Օքէյ։ Այո։ Մեսաժ գրէ։ Այո։ Ուրեմն synchronicity-ները արթուն պիտի ըլլաք, պիտի նայիք ինչ կը պատահի որ ձեր շուրջը, ձեր ուզածներուն պատասխան է։ Օրինակի համար, ինչ գիտնամ, բարեկամ մը, որ 25 տարի է չէք տեսած, առջեւնիդ կ'ելլէ, ուրեմն այդ անձը ձեզի համար լուր մը ունի կամ առիթ մը պիտի բերէ կամ թերեւս ինքը քեզի պէտք ունի եւ դուն իրեն օգնես, պայման չէ միշտ ուրիշին մենք պէտք ունենք, թերեւս շատ անգամ ուրիշը մեզի պէտք ունի։ Օքէյ։ Ուրիշ կէտ մը ասոր հետ կապ ունեցող, ասկէ առաջ խօսած էի, ուրեմն ատեններ մարդիկ կայ, ֆիզիկապէս կ'օգնեն, չէ՞։ Ինչ գիտնամ, մէկը դրամ կու տայ, մէկը բան մը կ'ընէ։ Ատենները մարդիկ կայ, որ եղեր իրենց ներկայութիւնը բաւարար է, որ, ինչ գիտնամ, սենեակին մթնոլորտը փոխէ։ Ատիկա նկատա՞ծ էք։ Այո։ Օրինակ, կը մտնես սրահ մը, կը զգաս, որ ամէն մարդ ջղային է, տխուր է, տեսակ մըն են, մտնելէդ վերջ կը զգաս, որ սրահը աւելի հանդարտեցաւ, այսինքն տրամադրութիւնները բարելաւուեցան։ Ի՞նչ օրինակ պիտի տայիր դուն, Նայիրի, ըսէ։ Ես շատ կը զգամ ատիկա։ Տեղ մը կ'երթամ, որ չեմ սիրեր երթալ, մէկը անձ մը կու գայ, լման ատ գէշ բաները կ'երթայ, ատ հոգերս կ'երթայ, շատ ուրախ կը զգամ իրեն բանով։ Ատ անձերէն մէկն ալ դուն ես։ Օքէյ, բայց մէկ հատ յաջորդին նայէ, դուն երբ որ տեղ մը կ'երթաս, ինչպէս կրնաս տրամադրութիւնները փոխել։ Նայիր, ինծի ամէն մարդ կ'ըսեն, որ ես տրամադրութիւն կը փոխեմ։ Օրինակ, այսօր առտու տեղ մը գացի, իմ ընկերուհիս ամուսինն է, տունն էր, մաման հիւանդանոցն է, երեք հաներ են, լաւ չէ վիճակը։ Խնդայ ա, ըսի, ինչ պիտի ըլլայ որ, ըսի, իմ ալ մամաս եւ պապաս մեռաւ, ըսի, խնդալը, ըսի, շատ աղուոր բան մըն է։ Ասանկ ըրաւ, նեղուեցաւ, ըսի, նայիր, խնդաս նէ, ըսի, պոզիտիվ բաներ կու գայ, եանի, հեչ կապ չունի նիւթին հետ։ Բայց 2 վայրկեան վերջ հազիւ որ սուրճը, կինը մոռցաւ իրեն սուրճ տալու, ես ելայ, ըսի որ խնդաս ըսելով քեզի սուրճ պիտի տամ, ըսի, չխնդաս նէ պիտի չի տամ սուրճ։ Իրաւ խնդալու սկսաւ։ شو بعمل بلاكي ըսաւ, գիտցար, իրեն իրաւ մուտ կը փոխեմ ես, կը զգամ արդէն։ Այո։ Եանի, այո, այո։ Ամէն գէշ բաներու միշտ պոզիտիվ կը մտածեմ, ինչ որ հիմա վաղը Ժաքին գործողութիւնը կայ օրինակի համար։ Շատ հանդարտ եմ։ Քիչ մը դաշխալայ եմ, բայց գիտեմ որ լաւ պիտի ըլլայ, որովհետեւ գէշ բաներ չեմ մտածեր։ Խօսած ենք, մտահոգուիլը գէշ էներժիներ կը բերէ, այսինքն, աւելի կը դժուարացնէ վիճակը, քան թէ չմտահոգուիլը։ Երբ որ յոյսով ես, Աստուծոյ կը հաւատաս, գիտես որ միշտ ամենալաւը պիտի ընէ Աստուած, ինչո՞ւ պիտի մտահոգուիս պարապի։ Մտահոգուիլը հաւատացեալներուն համար արտօնուած չէ։ Չէ՞, մենք Աստուծոյ կը վստահենք եւ կը վերջանայ։ Ուրեմն, անշուշտ, անշուշտ։ Այո։ Հաջորդ նիւթը շատ կարեւոր է։ Երանի ամէն մարդ ներկայ ըլլար այսօր։ Ուրեմն, հիւանդութիւնները պատճառ են մեր զգացումներուն, ասի ասկէ առաջ խօսած ենք։ Ըսի ձեզի նոյնիսկ դոկտոր մը որ կար, գտեր է որ ամէն մէկ նեղուիլը որ մէկ տեսակի կանսեր պիտի ընէ։ Հասկցա՞ք, ինչպէս, օրինակ, ինչ գիտնամ, մէկու մը մաման մեռնինը, աս ինչ կանսեր կ'ունենայ, ատ ինչ ըլլանը, ատ ինչ կանսեր կ'ունենայ։ Ուղղակի մարդը 20-30 տարի աշխատեր է մարդոց սերտերը եւ հետո գիրք գրեր է։ Ուրեմն նիւթը ի՞նչ էր, ատիկա չէր։ Նիւթը ատիկա էր, որ երբ որ մեր մէջը ներողամտութեան պակաս կայ, ատիկա մեր մէջ հիւանդութիւն կը ստեղծէ։ Եկա դա ասենք։ Եթէ մեր կեանքին մէջ մարդիկ կան, որոնց մենք չենք ներած, ատիկա մեզի հիւանդութիւն կը ստեղծէ։ Օքէյ, դուք գիտէք, որ նեգատիվ մտածելը հիւանդութիւն կը ստեղծէ, չէ՞։ Եթէ երեւակայէ, որ դուն մէկը կայ, որ չես ներած։ Ամէն օր պիտի յիշես ատ անձին, ամէն օր պիտի հայհոյես, պիտի ջղայնանաս, ասանկ ըրաւ, անանկ ըրաւ, ես ատոր համար ասանկ եմ, անոր համար ասանկ եմ, բլա, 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 բլա։ Ուրեմն ատ նեգատիվ վիճակը ի՞նչ կ'ընէ, որ մեզի ամէն օր կ'ուտէ կոր։ Արդէն չէք զգար, ինչպէս ասանկ տեսակ մը կ'ըլլաք, որ, ես անանկ կը զգամ, գիտես, ընտաները կողս մէկը կար։ Գանգատ, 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 ես ալ ավերուեցայ, ես ալ սկսայ կռիւ ընել աստէն անդին։ Գիտցա՞ք ինչպէս։ Ուրեմն, բայց նայիր, Անի, մէկ հատ հարցում հոս։ Ատ անձերը, որ միշտ դժգոհ են, միշտ պոզիտիվ չեն մտածեր, միշտ նեգատիվ, արդէն աս է իմ բախտս, աս է չեմ գիտեր ինչ, իմ էներգիս կ'առնեն կոր, սո կը հեռանամ կոր։ Այո։ Եանի որչափ որ փորձեմ, որ իրենց փոխել, շատ մարդիկ կան, դժուարիս կ'երթայ կոր եւ իմ էներգիս կ'իջնէ կոր, այսինքն մէկ անգամէն կը զգամ, որ օրինակի համար էներգիդ կ'առնեն ինչու կոր։ Ասանկ եղայ, հիմա բան մը չունէի։ Հա, աբզորբ կ'ընէ կոր ինձմէ։ Այո։ Կայ հիմա բան մը չունէի, կ'ըսեմ, ինչու ասանկ եղաւ, ինչու, հիմա իրական բան մը չունէի։ Բայց ուշադրութիւն կ'ընեմ, որ քանի ամիս է։ Մուտս կ'աւրէ կոր եւ կը թոմրիմ կոր։ Եւ հիմա շատ կ'ընեմ կոր, ատ որ ինքզինքդ լոյսի մէջ զգայ։ Այո։ Շատ կ'ընեմ կոր, 5 վայրկեան վերջը լման կ'երթայ կոր, այսինքն շուտով կը յիշեմ կոր ատ լոյսի մէջ զգալս ինծի։ Այո։ Որ մէկ անգամ ալ ըսիր, որ զգայ, որ ուղղակի կու գայ կոր ոսկեգոյն լոյսը մէջդ կը մտնէ կոր, ատ ալ կ'ընեմ կոր։ Այո։ Չէ, ես շատ օքէյ եմ, փառք Աստծո։ Կ'օգնեն կոր ամէնը։ Ուրեմն ի՞նչ էր նիւթը, unforgiveness-ը։ Հիմա ինչ պիտի ասէի քեզի, Նայիրի, իբր պատասխան։ Մենք հիմա մեր կեանքի մէջը որոշ տարիք մը հասեր ենք եւ կարծեմ այլեւս ժամանակ չունինք մեր շուրջիններուն փորձելու, որ փոխուին։ Այսինքն, մենք մեզի ժամանակ չունինք։ Գիտցա՞ր ինչպէս նայ հիմա մենք կ'ըսենք որ meditation-ը կայ, աս կայ, ան կայ, աս ամէնը պիտի ընենք։ Է վերան ալ դեռ ուրիշներուն պիտի փոխենք։ Ոչ, երբ որ իրենց առիթը կայ, ժամանակը կայ, պիտի արթննան, պիտի արթննան։ Ուրեմն մեզի չէ տրուած արթնցնել ուրիշներուն։ Ինձի հետ պատահած է անշուշտ։ Մօտիկ ընտանիքի անդամներուս, ազգականներուս, ասենք թէ բաներ, օրինակ, որ ես գիտեմ, հաւաքուած ըլլանք նը, կ'ելլեմ կ'ըսեմ, գիտցա՞ր, որ օգնած ըլլամ, բան մը, ասենք, արագցնեմ իրենց յառաջացումը, բան։ Մեմնա ինձի աջէն ձախէն պատասխաններ կ'ըլլայ, ասէ ասանկ է, ատէ ատանկ է, ինչ գիտեմ ինչ։ Կը զգամ որ Ես ալ կ'ըլլայ կո։ Պէտք չունիմ, ասենք, շատ սխալ էր խօսիլ ես արդէն։ Պարապի եւ սխալ, սխալ, ուրեմն հիմա այլեւս կը ժպտամ։ Կը ժպտամ եւ կ'անցնիմ։ Նայ, մասխարա ալ կ'ընեն կոր, մասխարա սկսաւ։ Տղաս կ'ընէ մասխարա։ Այ։ Ուրիշ մէկը չըներ։ Տղայս չես նեղուիր, բայց մեծերէն, որ աւելի ասեն բանեն։ Չէ, մէկէ մը չեմ նեղուիր։ Ան որ կ'ընէ, իրեն համար է, իր ժամանակը չէ եկած, ինձի հետ կապ չունի, չեմ նեղուիր։ Ով կ'ուզէ թող ըլլայ, այսինքն։ Կ'ըսեմ, sorry, քու կարողութեանդ մէջ չէ հասկնալ ասի, ամենայն համեստութեամբ եւ կ'անցնիմ, այսինքն, չեմ բան, իրար չեմ անցնիր։ Չէ, ինչ հոգս պիտի ըլլայ։ Հիմա քիչ մը սկսեր եմ ժպտիլ եւ անցնիլ։ Չի պատասխաներ նոյնիսկ, որովհետեւ ինչ պիտի պատասխանեմ։ Ուրեմն, unforgiveness-ը հիւանդութիւններուն պապան է։ Մէկ մյուսիկ։ Պէտք է ամէն օր աշխատինք, հիմա ամէնքնիս, ես ալ ներառեալ, ունիմ մէջս unforgiveness։ Բայց ամէն օր կը փորձեմ համոզել, որ ես կը ներեմ որ, ես կը ներեմ որ, կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, կ'աշխատիմ որ մէկումը ոչ մէկ ձեւով յանցաւոր չի տեսնել, ոչ մէկ ձեւով։ Չեմ գիտեր օր մը երբ 100 առ 100 կ'ըլլայ այդ կէտը, բայց կը փորձեմ որ, այսինքն։ Յաջորդը Սուրբ Գիրքի մէջը, որ չեմ գիտեր քանի հարիւր անգամ գրուած է, մի վախնար, մի վախնար, մի վախնար, չէ՞, Նարդիկ, դուն գիտես։ Այո, այո, շատ գրուած։ Շատ գրուել է։ Ուրեմն, ինչու համար անանկ է եղել, որովհետեւ եթէ վախնանք, մեր frequency-ն կը փոխուի մեր շուրջը եւ հիւանդութեան հակամէտ կ'ըլլանք։ Okay, ատոր համար, երբ որ դուն մի վախնարին մէջն ես, հիւանդութիւնները քեզմէ հեռու են։ Երբ որ մտահոգութեան եւ վախին մէջն ես, արդէն նեգատիվ վիճակի մէջ ես։ Եւ երբ որ դուն նեգատիվ վիճակի մէջ ես, կրնաս նեգատիվ բաներ քեզի բերել։ Գիտցա՞ք ինչպէս։ Ուրեմն ատոր համար մի վախնարը, Աստուծոյ վրայ վստահի եւ թռչուններու պէս եղիր, ասոնք ամէնը շատ կարեւոր են, որ քու frequency-դ միշտ բարձր մնայ, միշտ հանդարտ ըլլաս, ուրախ ըլլաս, ուրիշ աշխարհի վրայ ըլլաս, այսինքն մէկ խօսքով, աշխարհի վրայ կ'ապրիս որ, բայց ուրիշ frequency։ Ուրեմն, յաջորդ կէտը, ուրեմն ալարմը պիտի չմոռնանք, եւ ալարմը երբ որ կը դնենք, որ ամէն մէկ ժամը անգամ մը, զգացումի ալարմ է, այսինքն, օրինակ տան առողջութեան եւ հիւանդութեան, okay? Որտեղ ամենակարեւորներն են։ Ասենք, եթէ ես առողջ եմ հիմա, փառք Աստուծոյ, ես առողջ եմ, բան մը չունիմ, օրինակի համար կ'ըսեմ որ, ի՞նչ պիտի զգամ, չէ՞։ Աս կէտը կայ, այսինքն, ես ինչ եմ, այդ զգացումը կայ, չէ՞, եսիս զգացումը կայ։ Ուրեմն, երբ որ ես միշտ այդ զգացումը կը պահեմ, միշտ առողջութիւնը կը պահեմ որ։ Երբ որ այդ զգացումը մտահոգութիւն կ'ըլլայ, հիւանդութիւն կ'ըլլայ, ատեն մը աչքիս ալերժի ունէի։ Ասկէ, չեմ գիտեր, 5 տարի, 10 տարի, 10 տարի առաջ էր։ Okay, աչքս make-up-էն ալերժի կ'ըլլար, որ մորթս։ Okay, հոս։ Ուրեմն, վրայ վրայի մէկ ամիս չի տեւեց, այսինքն, բայց ես այդ ամիսը հիւանդի զգացումը կը զգայի որ։ Այլեւս, ըսենք թէ դիմացինիս կը նայիմ, որ աչքը ալերժի չունի, մտքէս կ'ըսեմ, «Վաու, ալերժի չունի, ես ալերժի ունիմ»։ Այսինքն, այն վայրկեան զգացի, որ հիւանդին հոգեբանութիւնը ինչ կ'ըլլայ, ես որ հիւանդ չեմ, պարզ ալերժի մըն է, դեղը կը դնեմ, կ'երթայ կոր, օրինակ, բայց ատ լման հիւանդի հոգեբանութիւնը ապրեցայ ատ մէկ ամիսը։ Կրցայ հասկցնել։ Բայց եթէ, ըսենք թէ, կարողանայի կամ այն ժամանակ եթէ գիտնայի, որ առողջութեան զգացումս բացարձակ պէտք չէ խախտէի, թերեւս մէկ ամիս չէր տեւեր ալերժիս, երեք օրէն կ'երթար։ Գիտցա՞ր, հիմա, օրինակ, ատի աւելի կարողութիւն ունիմ, օրինակ, գրիպ կը զգամ, կ'ըսեմ, «Բան մը չունիմ, վերջացաւ, մոռցիր»։ Կրցայ հասկցնել եւ իրական ալ կ'անցնի։ Անշուշտ ատեններ կ'ըլլամ գրիպ, բայց մեծ մասը, օրինակ, տեղ մը պիտի ցաւի, գլուխս պիտի ցաւի, բան մը, կ'ըսեմ, «Բան մը չկայ, մոռցիր, բան մը չունիս, բան մը չունիս», եւ իրական կ'անցնի։ Օքէյ, ուրեմն, ատ ինչ որ դուք կ'ուզէք որ ըլլալ, ատոր զգացումը եթէ զգաք, աւելի շուտ կը զգաք ատիկ, շուտ կ'ըլլաք ատիկա։ Օրինակի համար, Նայիրի, ըսենք թէ քու օրինակ տանիմ։ Եթէ դուն կ'ուզես որ լաւ ամառ մը ունենալ, շուտով, ոչ թէ, ըսենք թէ, երեք ամիս վերջ։ Կրցա՞ր հասկցնել, այսինքն, հիւանդութիւնը որ կայ, կը բուժուի, կը լաւանայ մէկը բան, so դուն երեւակայէ որ վաղուընէ իսկ ատ վիճակին մէջն ես, որ ամէն ինչը լաւ է, հանգիստ է, ուրախ էք, պտոյտի գացեր էք, կը պտտիք կոր, կրցա՞ր հասկցնել։ Ատ երկրորդ բաժինը ապրիր հիմակուընէ։ Առաջ որ ըլլայ ատիկա, առաջ որ հասնի ատ թուականը, դուն արդէն անիկա ապրիր։ Օքէյ, ուրիշ օրինակներ տամ, որ աւելի լաւ հասկնաք։ Օրինակ, ես ըսենք թէ հիմա բան մը կ'ուսանիմ, որ երեք տարի պիտի տեւէ, եւ կասկած ունիմ եթէ պիտի յաջողիմ կամ ոչ։ Օքէյ, ինչպէ՞ս կրնամ իրականացնել կամ արագացնել ատ յաջողութիւնս։ Հիմակուընէ կ'երեւակայեմ որ ես, ըսենք թէ, ատ համալսարանին գաունը հագած եմ եւ ձեռքս վկայականը կայ, ես եւ ընկերուհիս միասին կը նկարուինք որ, քէյքը կը կտրենք որ, կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն ատ զգացումը հիմակուընէ կ'ապրիմ որ։ Երբ որ ապրիմ, կ'արագացնեմ ատ իրողութիւնը։ Ինչ կ'ուզէք որ ուրեմն, ատ պատկերը երեւակայեցէք եւ ապրեցէք։ Եւ մի դիտէք ինչպէս երրորդ անձ կամ երկրորդ անձ դուրսէն։ Դուն ատիկա մէջէն պիտի ապրիս եւ պիտի զգաս։ Ուրեմն, անի կ'ըսենք որ ալարմ պիտի դնենք ամէն ժամը անգամ մը, որ ատ ժամը անգամ մը մեր նպատակը երեւակայենք, զգանք, ուրախանանք եւ անցնենք։ Օքէյ, 20 սեկոնդ պէտք ունենք ամէն մէկ ժամ, ոչ աւելի, որ մեր նպատակին հասնենք։ Ուրեմն, յաջորդ կէտը, ուրեմն, հիմա մենք ամէնքնիս համոզուած ենք, որ reincarnation-ը կայ, այսինքն մենք առաջին անգամ չէ, որ աս աշխարհը եկած ենք, թերեւս 1000 անգամ եղած է, որ եկած ենք։ Օքէյ։ Եւ քանի որ հիմա մենք կ'արթննանք, որ աւելի արթուն ենք, aware ենք, առողջանալու հանգրուանը կ'արագացնենք որ։ Ի՞նչ օրինակներ տամ։ Ըսենք թէ ես, օրինակ, շատ ջղային եմ, չէ՞։ Երբ որ ես արթնցայ, որ շատ ջղային եմ եւ կը ջղայնանամ, որ եւ ինքզինքս կոնտրոլ կ'ընեմ, որ ինքնաբերաբար կ'աղէկնամ, որ ատ ջղայնութենէն։ Այսինքն, յաջորդ կեանքին պէտք չունիմ ատ ջղայնութիւնը ապրելու։ Օքէյ, ըսենք թէ ես տակաւին շատ ջղային եմ եւ կը ծերանամ եւ կը մեռնիմ։ Յաջորդ կեանքին ստիպուած եմ նորէն ջղայնութիւններ ապրելու, մինչեւ որ սորվիմ չջղայնանալ։ Կրնամ որ հասկցնել։ Մեր կեանքը repetition է, կրկնութիւն, կրկնութիւն, մինչեւ որ մեր ամէն պրոբլեմները չհասկնանք եւ չվերլուծենք եւ չապրինք։ Ատոր համար ինչ որ պրոբլեմ ունիք, մի փախիք այդ պրոբլեմէն, ընդհակառակը, ատոր մասին մտածեցէք, խօսեցէք, ապրեցէք, որպէսզի լուծած ըլլաք եւ յաջորդ կեանքին հետեւիք չի կրէք։ Ուրիշ օրինակ մը տամ։ Ուրեմն, մէկը կայ, որ իր ծնողքին հետ չի խօսիր։ Չ'ուզեր, չի հետաքրքրեր իրեն, կը կռուի։ Ըսի որ պարապի կ'ընես կոր անանկ, եթէ հիմա չի լուծես դուն հարցը քու ծնողքիդ հետ, յաջորդ կեանքին նորէն միասին պիտի ծնիք։ Ուրեմն աւելի լաւ է հիմակուընէ համաձայնիք, որ յաջորդ կեանքին կամ աւելի համերաշխ յարաբերութիւններ կ'ապրիք, կամ ալ, օրինակ, կը փոխուիք, ուրիշ ծնողք կ'ունենաս, օրինակ։ Այսինքն, աւելի լաւ պարագաներ։ Okay, ուրեմն ատոր համար որ մի ձգէք, որ որեւէ մէկ անձի հետ պրոբլեմ ունենաք։ Եթէ պրոբլեմով ծերանաք եւ մահանաք, յաջորդ կեանքին այդ նոյն անձին հետ, չգիտնամ, քոյր եղբայր կ'ըլլաք, մայր ու աղջիկ կ'ըլլաք, կրցաւ էրիկ կնիկ կ'ըլլաք։ Ատոր համար ամէն մարդու հետ պէտք է ուրախ ըլլաք, համերաշխ ըլլաք եւ պրոբլեմ չունենաք։ Եթէ ոչ, կարանթի կեանքը ետ ձեզի միասին պիտի բերէ ամէն մէկ անգամ։ Ուրեմն, awareness-ը, արթնութիւնը կը կեցնէ այդ reincarnation-ը, կը կ'առողջացնէ, եւ մեր ամէն մարդու նպատակը, ասկէ առաջ խօսած ենք եւ վստահ եմ գիտէք, չգիտնամ, Յիսուսի հասնիլ է, սուրբ ըլլալն է, չէ՞, ամէն մարդ անիկա կ'ուզէ։ Ուրեմն, ինչչափ մէկը ինքն իր վրայ աշխատի, այդչափ աւելի կը մօտենայ։ Բայց եթէ, արաբերէն, ինչ կ'ըսեն, أطلق العنان, անանկ բան մըն էր, սանձարձակ մենք նուիրուինք մեր մոլութիւններուն, մեր զգացումներուն, ջղայնութիւններուն, սխալներուն ետեւէն երթանք առանց փորձեր սրբագրելու, բան մը պիտի չփոխուի, յաջորդ կեանքում նորէն պիտի ծնինք նոյն պարագաներու մէջ, նոյն անձերուն հետ, մինչեւ որ դասերնիս սորվինք։ Ատոր համար, երբ որ, օրինակ, գիտեմ մէկը, որ կ'ըսէ, «Ամա, ասոր նայէ, երան իրեն, ինչու ինքը չի չարչարուիր, որ ես կը չարչարուիմ»։ Գիտես, անանկ մարդիկ ալ կան եղեր։ Ես ալ նոր յայտնաբերեցի վերջին 10 տարին։ Եւ մէյմըն ալ ինծի ալ մէջը կը դնէ։ Դուն ալ մեղք ես, դուն ալ կը յոգնիս կոր։ Ամէն անգամ պիտի ըսեմ, որ ինծի քու երազներուդ, պատմութիւններուդ, բաղդատութիւններուդ մէջը մի դներ, որ ամէն անգամ անանկ կ'ըսէ, ես կը զարմանամ, որ ես օքէյ եմ, ես գոհ եմ, չեմ գանգատիր, որ ինչու իմ տեղս ալ դուն կը նեղուիս կոր։ Կրցա՞ր հասկցնել։ Ուրեմն, ինչ էր նիւթը։ Հա, այդ անձերը, որ այս կեանքին մէջը չեն չարչարուիր, որ ասկէ առաջ խօսեցանք, կրնայ ըլլալ իրենց համար հանգստութեան կեանք մըն է։ Այո, կամ ալ այդ բաժինին մէջ պէտք չունին չարչարուելու։ Օքէյ։ Ուրեմն չես կրնար ուրիշին նախանձիլ, կամ ունեցածը փափաքիլ, կամ երանի ըսել, որովհետեւ չես գիտեր ինքը ուրտեղէն հոն հասած է։ Ոչ ալ գիտես յետոյ ինչ պիտի ըլլայ։ Ատեներ մարդիկ կ'ըլլայ, որ, չգիտնամ, մէկ կեանքի մէջ կ'ըսեմ, որ շատ լաւ է սկիզբը կեանքը, յետոյ յանկարծ դժբախտութիւններ կ'ըլլայ։ Այսինքն, չես կրնար մարդոց երանի տալ, որովհետեւ միայն Աստուած գիտէ ինչ է վիճակը, ինչ է կեանքը։ Ատենները մարդիկ կայ, որ արտաքին երեւոյթով շատ ուրախ կ'ըլլան, եւ ամէն մարդ իրենց երանի կու տայ, բայց գնա նայէ, իրենք իրենց անձնական կեանքի մէջ շատ դժգոհ կ'ըլլան, շատ տխուր կ'ըլլան։ Մինչեւ իրենք ալ քեզի երանի կու տան։ Անցեալ օրն էր, որ մէկու մը հետ կը խօսէի, որ եւ արթնցուց ինծի, որ, չգիտեմ, մարդիկ կրնան որ նախանձիլ։ Եւ սկսայ մտածել, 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 տեսայ, որ իրաւունք ունէր։ Այսինքն, շուրջս կայ մէկը, որ, օրինակ, շատ նախանձոտ է, բայց ես կարեւորութեան չեմ տար։ Բայց յետոյ յիշեցի, որ, wow, ինչչափ ինքը ինծի կը բաղդատէ իրեն հետ, ինչ հարցումներ կը հարցնէ, եւ ես կատակի կը կապեմ եւ կարեւորութիւն չեմ տար։ Okay, ուրեմն Ամէն մարդ ունի անանկ մարդիկ։ Այո, բայց այդ մարդիկը ինձմէ լաւ են, որ կ'ըսեմ, որ ինձմէ լաւ են արդէն։ Ուրեմն, ժամանակնիս վերջացաւ եւ քիչ կամ յաջորդ անգամ նորէն կը շարունակենք, okay։ Եթէ հարցումները ունիք, գրուպին վրայ գրեցէք հաճիս։ Okay. Bye bye. Okay, merci. Bye bye. Merci, bye. Bye.